Ah, Doktor Hindi ko. Oh, tengok lang. May ngadlaw ni mo dihel. May ngadlaw. Unsa may tanaw ni mo na ko, Dok? Guwapo ba ko, Dok? Unsa? Ang imong mama pangit, ang imong papa pangit, ang imong igsuon poro mga pangit. Unsa may tanaw ni mo? Unsa man ka, ha? Himala. Unsa man ka, ha? Himala. Guwapo ba ko, Dok? Unsa? Ang imong mama pangit, ang imong papa pangit, ang imong igsuon poro mga pangit. Unsa may tanaw nimo? Unsa man ka, ha? Himala. Unsa man ka, ha? Himala. Ano
imong ikuduk. Guwapo makuduk.